Craven. Blair ond mae'n derbyn y bel yn om. Mae'n y cwrt Cosby i'r ergyd. Arbediad wych gan y golwr George Ratcliffe. Symudiad gorau Met o'r noson. Mertens rwan. Gan bwysa. Thyn ni mewn i Corey Shepherd. Mertens. Heibi. Cabongo mewn y cwrt Cosby. Ongl yn dyn. Disgyn wedyn tuag at Luke Cummings. Roedd hi mewn ar y post un pella. Ond ydy'r arbediad o didog isel i'w chwyth gan y golwr Alex Lang. Cabongo ymlaen. Chwilio am Sam Jones. Mae o'n gwneud y ddau gadw hwnna'r dir y chwarae. Ceisio mynd teipio i Keston Davies, gwaith gwych gan Jones cael ei faglu. Dim cic o'r smotin, meddwl Ben Williams y dyfarnwr. O, mae Sam Jones di gwthio Davies i'r llawr. Bydd hwnna siawns gen i'n gerdyn coch. Rwystredigaeth gan yr ymysodwr. Coch ydy'r lliw, y Met lawr i 10-1. Cummings, opsiynau flaen, ond ti Kevin mae Williams mlaen wedyn i Pritchard. Pritchard yn gwneud yn am Eibio McCarthy mewn i'r cwrt Cosby. Dal ar beddiant Pritchard! Dylio wedi tawr o'r targed o lia. Dwi'n mynd trafferthu Lang o gwbl. Dwi'n neud y gwaith caib ar haw i gyd. O, mae'r gyfle rwan i Lewis Rees roed Met Caerdydd ar y blaen. O, mae di methu. Gol wag. Nath o'i dda yn y lle cyntaf i greu'r cyfle iddo fo hun o amgylch Ratcliffe. O, nath Lewis Rees yn mynd o taro o'r targed. Cabango. Braidd yn ffodus yn y dacl yma. Yn teipio i Wright. Sy'n cael Cerdyn Melyn. Un yma Cabongo yn ddiog Cerdyn Melyn. Neu mae Jared Wright yn gweld ail. Cerdyn Melyn sy'n troi'n goch. Felly mae'r ddau dîm rwan lawr i 10-1. Rees tuag at y postyn pella. Neb ar gyfel Vincent sy'n camu yn uwch na Williams Markerton i rwydo i gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. A mae wedi rhoi Met Caerdydd ar y blaen. Rees, sgwar i Elliot Evans sy'n codi ben. Mae'n teipio i Lewis yn crymanu'r bel yn gelfydd i gefn yr oed. Gol wych a corsaf o'n ycha gan Elliot Evans. Sgorio ei ail gol o'r tymor. Game derby heno gyda bron popeth fi'n credu. Ar ôl mynd lawr 10-1 gyda Sam yn mynd lawr fyna ac a fi'n credu, tymod, oedd e'n soft iawn os fi wedi edrych arno fe hanner amser. Oedd ddim yn bles iawn, ond mae rhaid fi fod yn ofalus wrth ddweud beth fi'n mynd i gweud. Ond wedyn ni, sort of y character ni wedi dangos ail hanner, ond ni wedi herio'r boys i aros yn amneddgar ac yn dangos bach o discipline. A wedyn gafon ni cyfleoedd hyd yn oed lawr i 10-1 pan o'n nhw lan i 11. Gaethon ni 2 neu 3 cyfle a wedyn just mynd bach o magic gan Dixon Cabongo. Oedd e'n wych heno a wedyn cael Jared Wright off a wedyn dim ond un tîm oedd mynd i mynd mlaen i ennill y gêm fi'n credu. Stokesy, tough one to take that this evening? Oh, very tough one. I thought, unfortunately, when they went down to 10 men, we didn't get it right on the pitch and become very sloppy, complacent, and we threw away the game, I felt. Ie, fydd hi'n gret i gorffen gêm efo 11 i ddweud y gwir, 3 gêm tymor yma dyn ni'n mynd lawr a dyn ni'n arfer, dyn ni'n deall y siap a ni'n delio efo pressure mewn ffordd. Ond fi'n credu nath ni'n dda iawn, Pontypridd gael llwyth o gyfleon a wedyn ar ôl i nhw cael dyn i hela bant hefyd, oedd gêm fwy agored. Vincent yn sgorio gol cynta, yn beth positif hefyd, a fi'n credu nath i domineiddio'r gêm ar ôl nhw mynd i 10-1 wedyn.